Yeah, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Tsopano ti mwammango tilowe ku yeah, tinena kale tikamba nkhani yokhuza ndi ma Houthis komanso tikamba nkhani yokhuzana ndi ku Uganda. Uganda. Okay. So chachitika apa nchani? Choyambirira chimene chachitika apa chino kuti ma Houthis tsopano officially alowera nkhondo ya Iran, Israel komanso America. Yeah, I mean tinene kuti why not? Ndi ally wawo, I mean ali ngati ally, I mean nzawo chimodzimodzi ngati America, Israel, so alowerera naso. Yeah, same thing nkhondo. Trump anakati sakumenya yekha koma akumenyanso ndi UAE, Qatar. So akulowererana tsopano. Iran inaziyankhula nthena kuti nthawi imene zili zofunikira kuti ma Houthis alowerere mwaonanso akulowerera. So zapeza zoti lero ndithu anaponya mabomba awiri, ma ballistic missiles, mabomba kupita dziko la Israel zimene ndithu anaziwakha and amadikira kuti kodi ma Houthis ayankhula kuti chani. So anyway, anabwera pa live ndikuyankhula kuti yes, ifeyo officially tajoina nawo nkhondo imeneyi. Meaning kwena kuti timakamba dzulo nkhani yokhuzana ndi pa kachipata kenanso kamene kamachita kuti Strait of Bab el-Mandeb pamene pamadusaso 13% ya mafuta ako kama katukira ku Egypt uwo ndikumapita kumaiko ku Europe. Tinenanso kuti kamene kaka ma Houthis akalowerera kakhalaso kali danger kwambiri chifukwa ndoti ma stima sazidusapo ndithu fana nawonso nkhani yokhuza ndi kuphulitsa ma stima ndithu ndi anu ake amene ali ma Houthis amene. So nkhondo iyi officially alowerera and pali chiopsezo china kuti ma stima ambiri tsopano amene awatenga iwo kuti ndi adani ndikuti nawonso aziphulitsidwa. So imeneyinso ndi tinene kuti it's another escalation, ndi kukweranso kwina kwa nkhondo kumene ndithu kwachitika since chiyambireni nkhondo iyi kuti gulu linaso lalowereranso ndi sigwira limene pavuta ndithu pavuta. So ma Houthis officially ndithu ajoina nawo nkhondo imene. So meaning kwena kuti Israel pamene imapanga face maiko ngapita mbali zitatu za nkhondo ngati Iran, West Bank ku Gaza umene komanso Lebanon, ndikuti aonjezereponso dziko limodzi limene lili Yemen. Nakonso mabomba ndithu amakhala akuuluka all the way from Yemen ukafika ndithu ku Israel. So kanali anyway, I think tinalanguswa nkhani kuza ndi ma Houthis ndi kagulu ndithu kamene kanali ndithu ka the proxy ndi gulu limodzi la Iran limene linangopangidwa special mangoonetsetsa kuti ufulu wa mapalestina ukuyenda bwanji. Wakhala kuti ku Palestina kuti bwinobwino samamvekaso amankhala chete, koma wakhala kuti ku Palestina akuvutika nde iwo amakhala busy tsopano kupanga ataki ma stima, mashipi azida mwina azipita ku Israel chanchani yeah. So ndigolo kuti mondi mene lili basi. Anyway, pamene tikayang'ananso mbali inayi tikupeza kwana kuti General Muhoozi amene ali komanda wamkulu wa asilikali wa dziko la Uganda. Mkulu ameneyu ndi mwananso wa president wa Uganda Museveni amene wakhala pa mpando mzaka zambiri. Mkulu amene ndinakambaponso nthawi ina yake pa nthawi imene ankamnena Bobi Wine kuti akufuna amudule mazira ake komanso akufuna amuphe komanso mkapanga treat zinthu zondoti za usavage choncho ndithu za usavage zoti sizoyankhula munthu amene ali wamkulu wa pa udindo. So iyeyu akuti ndithu wapanga post kuti iyeyu akuti nkhondo imeneyi tatopa nayo ithe, otherwise koma ngati pali nkhani yofuna kuphwanya Israel ndikuti akuti iyeyo ali ready ndi asilikali ake ali very powerful. Anayikaso post inaso ino kuti iyeyo ndithu singati 2 weeks Tehran kuti capital city ya Iran atayigwira kaya atapanga capture. Singati 2 weeks
kungoti apita iwo akuti ndithu umene ndithu akamaliza nkhondo ndithu akhala athanayo. Amene ndithu ndi asilikali a dziko lija la Uganda. Ili ndi dziko limene pakati pano still ndiloti silikudziwa kuti lizasiya liti kugwiritsa ntchito khasu polima kumunda. Mutaona anzathu azungu khasu anasiya kugwiritsa ntchito kale khasu lija, right? Wanapanga kugwiritsa ntchito tractor pofuna kulima kumunda. Pamene ife ngati Malawi, Uganda, Zimbabwe tigwiritsa ntchito khasu. Mutakuona zoti tidakali mbuyo kwambiri. Pakali pano nkhondo imene akunena kuti afuna alolerayi tinene pano kuti ndi nkhondo yokhuzana ndi yolinda mabatani, ma missiles twi. Si nkhondo yonena kuti imene yomanyamulana paphewa ndi zimapolo kapena kumathamanga mavukisana mmatope kuti akupanga training. Nkhondo zimene ndithu ndi zakalekale. Zimene zakalekale. Komanso especially tineulinza kwa Africa. Kwa Africa ndiko kwa DRC zimathandiza kwambiri zimenezi. Kakuti makalimbana ndi koma nkhondo zimene akukamba apaza nza anthu ndizoti amangotina mabatani. Iwowo ndiyona kuti even kuti akangofika kuti azitera kuti heraniko akaphulitsa. Timuna kuti kuti Uganda sili mu position yonena kuti itha kwamenya nawo ku dziko la Iran. Sali mu position imene ndi otsalira kwambiri. Alibe ma missiles, alibe ballistic missiles, alibe chiti chonse. China kudziwa ndi nkhondo zafuti. Guys, to be honest. Anyway, so munkhanina mongo paka pang'ono tipasala ku update pang'ono anaponya soka chithunzi cha Yoni Netanyahu, mkulu wake wa Netanyahu amene anafera ku Uganda, anaphedwa ku Uganda ndana anaponya chithunzi ameneyo ngati kuti iyayi akuti anyway makamba zokhuza ndi kuti anathandizana tani koma okay kunali okay anaphedwa bwanji mkulu wake wa Benjamin Netanyahu amene amachita kuti Yoni Netanyahu mu 1976 kunachitika issue pamene panali ndege ina yake ku France imene inanyamula ma Israelis kupita nawo kwina and kunapezeka gulu la ma Germany, right? Asilikali a Germany komanso kunalinso asilikali ena anthu ena gulu lina la ku Palestina. Tukamba za 1976 pamene kuti Israel 1948 idapha anthu ochuluka kwambiri atapanga kale maudani, atapanga kale create maudani, right? Anthu kwambiri kuthamangisa mapalestina aja. So so report ili ndalitenga kumbali ya omweyo komano mbali ndasina pange check pafunika from sources umufuna uzabanga verify. So report ndikupasana abali ndokhuzana ndi Israel komweko. 1976 German militias komanso Palestinian group amene wawo anapanga divert ndege kuibwiza nkuyipitisa kupanga hijack ndikuyipitisa kupanga hijack ndikuyipitisa ku Uganda, right? Airport ochiloti Entebbe airport ku Uganda kutamile kuli Idi Amin. So anthu aja khangana nagwira. So atagwira anapeza kuona kuti Idi Amin anazo kuti ngati mufuna anthu anuwa mutulutse anthu amene ali ku ndende kumene ku Israel kufa Israel nagwira anthu ambiri. Tukamba za 1976 pano. So iwo aja na challenge kuti no ife sitingapange zimenezo koma no tibwera zabanga rescue tizapulumutsa. So anatumiza mkulu wake wa Benjamin Netanyahu amene anali ngati commander. Ndiye anali ngati commander. So atafika ku Uganda kucha khanga wapulumutsa anthu aja ndana muombera. So pano straight pa mtima anafera ku Uganda komeko. Time ino yajina Idi Amin time ino. So amagamba so za amene yoyo zinthu zake zosamveka. So anyway izi silinganena kuti ndi ngati boma la Uganda koma izi ndi zinthu zoti za mwana wake wa Museveni amene mutu wake sumagwira bwino ndamene anangozire kuzilemba pa Twitter kama no palibe there is no government palibe ngati government
tena kuti official statement from the government. Palibe official statement from the government, palibe. Understand? Ndiye khaya amene amangonga ma headline ngati opepera ngati amene wawa. Ona ngati kuti yeyo kiraniko kuli ngati ku Somalia kaka kuti. Wala so ku Somalia. Ku Somalia kuli asilikali ena amene anatumidwa kuchoka ku Uganda, right? Kuchoka ku Uganda 2023, okay? Anatuma pitani ku Somalia. Meu jago majenero zena anakagwira nda shababu, okay? Ashababu lenenio, shababu. Ku Somalia wamene koko. Anawasiya sana kapulumutse. Wasiya akanika kuwapulumutsa majenero zawo mmanja mwa shababu ku Somalia. Ndi akapita girani. I mean, tumakhala jamba basi kuya foja kwambiri. Right? Kwa Africa, asilikali kwa Africa, to be honest, sirinafike pa international level yomenya nkhondo. Tidakali kali kumbuyo kugwisa ntchito futi. Anzathu ku nkhondo yose mechitika apa ikuthamwizi sana kugwisa ntchito futi. O futi mose na kugwisa ntchito. Nkhani ndingoti na babadana basi. Ndege kapena mabadana. Basi kanata ife tuli kuti. Ife tuli kuti. Yo alibombololo kafika ku Malawi alibi. Anyway guys, ndikupasa ni munthu amene anamusiya ku Somalia right? Na amene chenu amene osaka mpulumutsa kaya amene bwanji. RA 1504 72 Sergeant Muhindo Chikoba William. To my family, my countrymen, and all who may see this message. Over 2 years now, I've been a prisoner of war in a foreign land, held captive by Al-Shabaab. My country, Uganda, my government has left me to rot here. My unit in the army have abandoned me, and here I am now, all alone, hopeless, desperate, and forgotten. When I was deployed to Somalia in 2023, April, I believed that we are fighting for peace and stability in this country through fighting terrorism. I believed in a phrase, African solution, African problems. But instead, I found myself sunk in the war that had nothing to do with. A war being waged by the United States and their Western allies. We Africans were mere pawns. Anyway, guys, thank you so much, Malawi and Cameras. Good night.